biasa menggenggam masa lalu kita. Kita genggam masa lalu kita. Saya punya persoalan, saya punya masalah, saya ini dulu mas. Nah, itu kita kena genggam. Nah, ketika kita genggam tuh dia tak nyaman kan, tak nyaman ya. Badan tuh rasa ya. Kalau kita genggam nih tak bagus. Secara medikal dia rusak. Bila kita stres, kita punya sympathetic nervous system menyebabkan jantung laju, hormon kortisol keluar, badan akan naik, jantung rosak, tulang-tulang semua boleh repot kena stres. Stres ya. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magnet rezeki satu sama terhubung. Titipkanlah kepadaku satu ayatmu yang bisa membuat aku mengetahui rahasia di balik peristiwa ini dan mendapatkan solusi hanya darimu. Al-Fatihah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang mau live bersama dengan Prof Muhaya. Alhamdulillah beliau ada di Jakarta. Masya Allah, apa kabar Jakarta? Alhamdulillah. Ini kesempatan yang mahal sekali ya. Insyaallah ini kameranya saya balik, saya letakkan di sini. Ya. Mana ya? Tiba. Ini dia panas. Ini kameranya. Oh ini, ya siap. Oke. Bismillah. Sudah? Ini sudah ya. Di YouTube. Bagikan. Salin link. Oh, sudah 93 yang online. 93 orang online. Oke. Okey. Cuma boleh nak saya bantu apa lagi, Mak? Boleh. Panas tak? Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Masya-Allah, dengan kasih sayang Allah, maka Allah turunkan rahmat dia baru 1% kat dunia ni. Dengan kasih sayang Allah ciptakan manusia melalui Nabi Adam ya, belajar daripada Ustaz Pak Nas ni. Dan dari situ kita rasa ya Allah, berkasih sayang ini ada banyak kelebihannya, plastiknya, daripada kasih sayang dapat menyelesaikan banyak masalah. Bonda kata boleh menyelesaikan 96% manusia kita boleh handle kalau kita ada kasih sayang. Semuanya akan terjawab sekejap lagi. Tapi sebelum kita mulakan, apa kata kita muliakan guru-guru depan mata kita ni sekarang, Bonda ataupun Prof Muhaya dan juga Pak Nasrullah, dan juga kita hadiahkan umur kita Al-Fatihah buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, saya bersama dengan orang yang luar biasa dan saya rasa hidup saya begitu magical. Allah. Tidak perlu bersusah payah, maksudnya hidup bersenang lenang dan berada di Jakarta bersama dengan orang yang cukup luar biasa. Dan Bonda ya? Dan syukur Alhamdulillah, saya nak tengok sekali siapa yang semua saya bersama dengan dua orang hebat yang tak perlu saya kenalkan ni. Saya nak tengok siapa yang sedang live sekali Pak Nas. Pak Nas boleh tengok sekali dengan saya. Ada. Okey ni. Assalamualaikum Bonda, Pak Nasrullah, Encik Tarik Odi. Apa khabar? Assalamualaikum Prof Muhaya dan Pak Nas. Ada pun live Pak Nas tu. Lama-lama semua ajak mana duduk di Malaysia. Allah. Boleh Pak Nas duduk di Malaysia. Kalau nak duduk di Malaysia, nak duduk di belah mana? Bangi ke, Shah Alam ke, tak pasti. Mana-mana bagus. Ya. Orang banyak rezeki dia tidak apa. Semua dunia tu. Kita doakan semoga Pak Nas ada rumah kedua lah di Kuala Lumpur. Amin. Orang serantau di sana. Allah. Baik, jadi saya nak tahu anda sekarang ni sedang live di mana sekarang ni? Bagaimana cuaca di tempat anda di sini? Baru saja renyah-renyah tapi cuaca sangat cantik. Saya sedang menikmati alam yang cukup hebat. Saya tak pasti apakah yang anda terang saksikan. Adakah kita saksikan langit yang sama, awan yang sama? Tolong bagi tahu saya anda berada di mana sekarang ni. PMC itu apa? PMC ni adalah Prof Muhaya Circle. Nanti kita akan explain juga. Sabah ya, Masya Allah, orang Sabah ada di sini.
Salam sayang bonda, disambut dengan suara Pak Nas dalam Telegram. Nurul Karmila. Ini antara Semua orang PMC sudah dimasukkan mendengar audio. Siapa Telegram Masya Allah, PMC iaitu grup PMC pun sedang hangat tanya di mana live di page Prof Maya. Tolong bagi tahu yang mana PMC yang dah nonton live sekarang ni, tolong bagi tahu rakan-rakan di PMC kita live di page Prof Maya, bukan di dalam grup PMC, grup eksklusif yang 700 tu bukan di situ, tapi di live page Prof Maya sekarang ni. Dan saya minta kerjasama anda dengan penuh kasih sayang. Seandainya anda rasa live ni bakal memberikan manfaat buat diri anda dan juga orang lain, tolong share pada grup-grup yang anda rasa perlukan ilmu yang cukup luar biasa indah ini. Tag pada mereka-mereka yang anda sayang, anda dan kasih juga suami buat isteri. watch party. Watch Can make watch party. Maksudnya boleh tengok ajak ramai. Tekan watch party, nanti kawan-kawan semua datang. Subhanallah. Jom kita berparti ilmu, mendekatkan diri pada Allah. Alhamdulillah. Baik Pak Nas, Bunda, hari ni Bunda, kita sebenarnya ya Allah, indahlah hidup ni kan bila kita faham. Tak plan pun. Baru minggu lepas kita bersama Pak Nas dan Camp Magnet Rezeki. Solat tahajud bersama-sama Pak Nas. Allah. Kan. Dan banyak. Macam mana rasanya, Prof? Ya Allah, Tahajud. subhanallah, keajaiban sangat banyak berlaku yang tak disangka-sangka. Macam Pak Nas kata, kita dilahirkan. Jadi Pak Nas, saya kembali terus. Orang pertama saya kongsi ilmu pembantu rumah saya. Allah. Ya. Jadi orang pun bekerja di live. Betul lah ajaib. Allah. Ya. Tenang. Subhanallah. Hari-hari didengarin audio background sikit Pak Nas. Allah. Dan kami sekeluarga pun keluarga yang menghadiri, ramai keluarga yang masih semua menghadapi keajaiban dengan rasa tenang, murah rezeki. Dan di tempat kerja pun dimarahi pun senyum ketawa aja. Pak Nas ajar kan, kalau orang buat kita, Ya. orang Keren. ketawa. Correct. Oh, keren. Tahu macam mana nanti kita kena itu. Pak Nas ketawa. Pada saya sih Pak Nas, subhanallah, habis sekian 2 hari tu, selama ni saya hidup dah berpuluh tahun, kita selalu dengar ceramah bahawasanya Al-Quran itu mukjizat. Kita dengar kisah-kisah ajaib dalam Al-Quran, kisah Nabi Musa membelah lautan, tapi tak boleh relate dengan kehidupan harian. Betul. Jadi kita percaya tapi kita tak yakin, kita tak faham. Jadi Tahun tapi tak yakin. ya. Jadi dalam camp 2 hari Magnet Rezeki bersama Pak Nasrullah, saya rasa sayang sangat kat Al-Quran. Allah. Saya ya Allah, saya sekarang pergi kerja pun dia dah bawa Al-Quran. Betul. Sebab dalam phone ada Al-Quran. Tak sama rasanya kita pegang naskah Al-Quran. Betul Pak Nas ya? Ya. Musyafnya dengan handphone lain Pak Nas. Ya, energi dia beza kan. Dan di situ Pak Nas saya rasa subhanallah, kan bagus kalau semua orang, bila Pak Nas dah berkongsi ilmu, syurga tu sangat luas, penuh. Saya dan ramai lagi berbilion manusia yang hidup 10 juta tahun barangkali sebelum ini, sama-sama boleh masuk syurga. Kan indah kalau kita semua masuk syurga. Jadi saya rasa rugi sangat kalau saya tak ajak orang-orang lain datang dan masuk dan dengar apa itu Magnet Rezeki dan Resep Minda. Allah. Masya Allah. Mungkin Pak Nas, mereka yang dah pernah dengar, alhamdulillah Allah beri kefahaman. Ada saudara-saudara kita, adik-adik kita yang sedang melihat, menonton ni, yang nak tanya apa benda Magnet Rezeki ni. Ya, jadi Magnet Rezeki ni ya, bismillahirrahmanirrahim. Saya bersyukur ya, alhamdulillah Prof Muhaya pergi ke Jakarta ni. Jadi awalnya ni saya yang nak pergi ke Malaysia ya, tapi saya teringat saya dah beli tiket ya. Dah beli tiket tapi ternyata saya nak pergi umrah. Tak ada pasport. So pasport saya masih diurus ya ke kedutaan. So alhamdulillahnya Prof yang datang ke sini ya. Jumpa guru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi saya sebuah keajaiban ya. Dan saya nanti insyaallah juga nanti ada tim saya yang datang, jadi saya sekaligus mengenalkan tim saya pada Prof Muhaya. Kalau ke sana kan berarti cuma saya seorang kan. Baik. Kemudian alhamdulillah minggu lepas tu baru kita adakan camp Magnet Rezeki di Bangi. Alhamdulillah saya pun tak sangka Prof hadir dengan tim. Ada berapa orang ya masa tu ya? 12 orang ya. Allah ya. Ada 12 orang ya. Dan Prof masa tu dia gunakan niqab awalnya supaya semua orang fokus dulu lah sama materi. Tapi di akhir beliau buka dan bahagialah sama. Waktu masa tu ada artis juga Mas Fizo Umar. Ya, Fizo Umar. Anak bunda juga tu. Anak bunda juga. Sini ramai anak Pak Nas. Semua anak saya. Allahumma salli ala sayyidina. Maksudnya anak sulung lah. Ya. Kemudian nah, Magnet Rezeki itu dia adalah satu formula lah, formula untuk dapatkan keajaiban. Jadi memang yang ada dalam map saya, peta saya tu, setiap orang tu kena ajaib. Ya. Dia harus hidupnya ajaib. Ya. Dan dengan hidup ajaib tu apa yang dia nak dia dapat. Ya, apa yang dia nak dia dapat. Tapi tentunya
keajaiban ini didapatkan bukan dari apa yang dia bisa, apa yang dia mampu, apa yang dia boleh, tapi apa yang Allah izinkan. Ya, ketika Allah izinkan terjadi pada seorang hamba, maka disitulah keajaiban itu terjadi. Karena selama ini kita hidup tuh selalu berpikir logik, ya, logik, usaha kita, pasal ikhtiar. Nah, untuk logik ini kita memang tak boleh melakukan sesuatu karena semua terjadi atas izin Allah, maka logik kita tak mungkin berlaku. Yang berlaku bukan impian kita, yang berlaku adalah izin Allah. Biiznillah. Kita Itu nak, prinsip pertama. ya, itu prinsip pertamanya. Jadi ketika kita berpikir bahwa kita boleh, kita mampu, kita bisa, kalau bahasa Indonesia bisa, ya. Jadi kita bisa melakukan segala sesuatu. Saya nak keliling dunia, saya nak dapatkan kereta, saya nak gaji tinggi. Yeah. Nah, ketika kita nak gaji tinggi, kemudian kita berusaha, kan? Tak usaha. Kita usaha. Padahal yang buat gaji tinggi itu bukan usaha kita. Izin Allah yang berlaku sehingga akhirnya terjadilah gaji tinggi itu. So daripada kita capek-capek untuk penat-penat untuk berfokus pada usaha apa lagi, ya. Usaha apa lagi yang boleh saya buat? Macam-macam dan orang macam tak dapat. Ya. Ya. Karena memang tak ada related antara usaha dengan hasil. Tapi kami masih kecil, usaha tangga kejayaan. Dari kecil dulu. Ya, usaha tangga kejayaan. Manjada wajada. Ada wajah. Betul tu. Itu betul, tapi ada tapinya. Okey. Sebelum itu Ya. ada pemahaman tauhid yang betul, yaitu tidak ada hubungan antara usaha dengan hasil. Usaha adalah amal soleh, Allah bagi pahala. Hasil bukan urusan kita, rahmat Allah, izin Allah, ya, kehendaknya Allah, iradahnya Allah, itulah hasil. So ini yang sering kali kenapa kita tak dapat keajaiban, karena kita memaksakan usaha kita harus berjaya sesuai dengan apa yang ada dalam pikiran kita. Kita tak selaraskan apa yang ada dalam pikiran kita dengan apa yang Allah izinkan. Nah, ketika kita selaraskan pikiran kita, usaha kita, apapun dengan apa yang Allah izinkan, akan lebih mudah didapat. So ilmu magnet rezeki adalah ilmu yang menyelaraskan keinginan kita dengan izinnya Allah. Masya Allah. Itu Panas mana kalau rezeki. kita punya keinginan sama dengan takdirnya Allah, beruntunglah kita. Ya, matching. Tapi kalau kita ingin tapi takdir Allahnya tidak ada, Okey, maka tidak akan dapat. tidak akan dapat. Jadi saya nak kongsi Pak Nas, pernah tak ada yang seorang wali Allah, orang bertanya beliau, bilakah akan makbulnya doa? Kalau beliau mengatakan, apabila kamu berfikir untuk berdoa, berarti Allah akan memakbulkan doa kamu, kerana Allah yang mengizinkan kamu untuk merasakan keinginan itu. Betul Pak Nas? Betul. Betul sekali, karena semua doa itu sudah dikabulkan. Masya Allah. Kita selama ini kan berpikir bahwa kenapa doa saya tak dikabulkan? Sudah dikabulkan. Cuma kita yang sangka tak bagus pada Allah. Kita doa ni, Allah tu malu kalau hambanya itu tadah, kemudian ditutup tapi belum dikabulkan sama Allah. So kita masih menadah pun, masih berdoa pun, Allah dah kabulkan. Ya. Tapi ada yang di dunia dan ada di akhirat. Betul Pak Nas? Ya. Ada yang ditangguhkan. Ada yang ditangguhkan, ada. Tapi begini, ya. Allah tuh kabul. Ada juga hadis yang lain. Jadi hadis itu kita baca beberapa, kan. Ada orang yang mengatakan Allah, ya Rabb, ya Rabb. Ya. Tapi makanan dia haram. Allahu Akbar. Kelakuan dia tak bagus. Dosa dia buat. Dan dia terus berharap bahwa Allah mengabulkan doa dia. Dan Allah tak akan pernah mengabulkan. Maka satu-satunya yang membuat doa kita tak kabul itu hanya dosa. Nah, itulah yang akhirnya menjadi jurus inti daripada magnet rezeki. Jurus inti adalah perisai rezeki. Apapun terjadi, ya, doa kita tak terkabul, bukan karena Allah tak nak kabul, tapi karena Allah dia ada terhalang dosa kita. So dosa kita itulah yang membuat akhirnya doa kita tak terkabul. Nah, pada saat doa tak terkabul, kita lagi buat dosa pada Allah. Kenapa kau tak kabulkan doaku, ya Allah? Mengatur Allah. Dia mengatur Allah dan suzon pada Allah. Bersangka buruk pada Allah. Lagi tebal perisai dia. Na'udzubillah min dzalik. Padahal Allah tuh bagi semua, doa semua dikabul. Hei, doa dikabul. Syaratnya satu, sadar dosa.
dia sedar dengan dosa yang kita lakukan, fokus pada perbaikan diri, perbaikan dosa kita, ya, maka Allah akan kabulkan semua yang kita inginkan. InsyaAllah. Seiring sangat dengan apa Bonda selalu cakap saya. Mula-mula dulu Pak Nas, saya temu ramai Bonda di TV, di Kata TV, di TV9. Saya cakap lah, pernah cakap dengan Bonda macam mana kalau yang sakit gitu. Senang je Bonda cakap. Taubat sebelum cari ubat. Saya kata macam mana nak hati saya ni menolak, hati yang nakal ni. Macam mana sakit fizikal nak kita ubat? Saya mestilah kena cari ubat. Logik akalnya. Jadi Bonda jadi matching ya, pada 22 hari bulan nanti ada satu gandingan yang luar biasa yang awak saksikan hari ini. Dua buah negara, dua tokoh atau ikon yang cukup luar biasa akan berada pada satu pentas pada 22 Februari 2002 di Bangi Avenue Convention Center. Dan Alhamdulillah Bonda akan carry Reset Minda 2020, di mana gandingan Magnet Rezeki bergabung dengan Reset Minda. Allahu Akbar. Jadi saya nampak Bonda selalu kalau saya tengok testimoni di PMC, family kita di PMC punya feedback dan sebagainya, tenang, bahagia, gembira. Ini 3 ayat yang saya jumpa dan banyak komen dalam dekat hampir 200 komen feedback testimoni yang diorang katakan mereka jumpa ini. Ada yang berkejaya anak ramai apa semua, tapi dapat ketenangan. Asalnya tidak tenang tapi dapat ketenangan. Ada yang ada bisnesnya besar tapi pening kepala dengan staff apa sebagainya. Bila transformasi tak sampai sebulan dengan Bonda, jumpa ketenangan tu. Jadi macam mana tu Bonda? Kita nak orang lain juga merasai. Macam mana nak jumpa titik tenang ni Bonda? InsyaAllah. Bonda rasakan tenang ni sebenarnya rohani kita. Bahagia tu emosi kita. Gembira tu fizikal kita. Okey, kalau kata kita elaborate lebih macam mana? Contohnya, tidak semua orang gembira itu bahagia. Catat catat di komen. Saya tak dapat tengok. Jadi orang gembira, contohnya kita jumpa kawan pergi majlis walimatul urus. Suka makan gembira kan, makan sedap, pakai baju cantik, pergi shopping, suka Secara fizikal. Nafsu lah, kepuasan nafsu tu menggembirakan. Benda yang fizikal, mata fizikal nampak cincin cantik, barang cantik, itu fizikal, itu gembira. Tetapi bila orang kan, kalau jiwa emosi negatif, masih sakit hati, kita tak bahagia. Dan tidak semua orang bahagia itu tenang. Maksudnya gini, orang tu bahagia, mungkin dia sudah gembira, dia bahagia, dia baru kahwin Pak Nas. Happy, suami sayang. Tiba-tiba kalau bahasa Indonesia, suami selingkuh. Hilang kebahagiaan. Jadi bahagia itu dengan makhluk. Iya. Tidak akan kekal dengan makhluk. Tetapi tenang itu dengan Allah. Orang hidupnya dengan Allah sangat kuat, kebergantungan dengan Allah. Dia nak kenal Allah, dia makrifatullah dengan Allah, semuanya Allah. Maka bila so ingat ya, gembira, so tenang membawa bahagia, bahagia bawa gembira. Tetapi kalau orang tu dia cuma cari kegembiraan di fizikal, beli barang branded, pergi holiday, pergi sana, pergi sini, upload Facebook, IG, orang puji, menunjukkan diri cantik kan, bulu mata palsunya macam anak cantik orang puji saja, tapi jiwa tak bahagia. Nak bahagia pula, okeylah saya dah cantik, orang pinang, bahagia, tapi tidak solat, tidak tutup aurat, zalim pada suami, sombong dengan orang, maka tak bahagia, hilang kebahagiaan. Kecuali orang yang tenang dengan Allah, dia akan yakin. Bila dia yakin, dia ikhlas, dia syukur, dia senang bahagia dengan sesiapa saja. Dan siapa ada ketenangan akan bahagia dengan semua makhluk, hidup tak hidup, orang baik tak baik, semua dia bahagia sebab dia dah ada Allah, semua segala kebahagiaan. Dan orang yang bahagia jiwa dia senang digembirakan. Suami dia belikan goreng pisang RM2, alhamdulillah sedapnya. Tapi kalau jiwa tak bahagia, beli beg RM10,000, nak yang brand lain. Jadi kita di sini yang tak serba tak kena. Ni tak kena, dia tak betul sebab jiwa tak bahagia. Pasal apa jiwa tak bahagia? Sebab tak tenang. Kenapa tak tenang? Tidak taat, tak bergantung pada tak jaga hubungan dengan Maha Satu. Jadi maksudnya Bonda nak kena jaga dengan yang Maha Satu tu Allah dengan makhluk. Lupakan masa lampau, optimistik masa depan. Allah. Hidup sekarang. Bonda selalu cakap Pak Nas, kualiti solat adalah kualiti kehidupan. Pergilah datang macam mana saya datang baru, Bonda, saya ni ada masalah keluarga begini, kerja saya macam ni, saya stres dengan kerja saya. Bonda tanya satu soalan, solat kamu macam mana? Rasa macam dia kena koyak saya. Tapi betul hakikatnya. Macam Pak Nas punya banyak rezeki lah.
So Pak Nas, macam mana solat yang saya belajar tu Pak Nas ni Ya. guru baru yang terbaru. Allahumma Masya Allah. Allah. Apa yang boleh belajar? Allah ya Tuhanku, saya masuk sekolah online Magnet Rezeki. Allah. Subhanallah, saya rasa sekolah terbaik. Saya jadi doktor perubatan ni, belajar macam-macam Pak Nas, daripada sekolah rendah dapat pelajaran terbaik ke, sekolah Tun Fatimah terbaik, semua terbaik, banyak. Saya pergi London, tak sama dengan sekolah online Magnet Rezeki. Allah ya Tuhanku, apabila kita cari ilmu untuk mengisi jiwa kita dengan makrifatullah, dengan kesaksian pada Allah, melihat diri, meriset minda, Allah itu maknanya subhanallah Pak Nas, saya nak cakap secara terbuka, orang kata tak baik puji depan orang, tapi kadang-kadang harus diberi penghargaan menjadi contoh bahawa ilmu yang membezakan manusia dengan haiwan adalah ilmu. Ilmu itu makanan jiwa. So bila kita cari ilmu, dan satu ilmu yang saya sampai sekarang solat sedap ialah Pak Nas ajar, solat itu Pak Nas RFF. Release. Release, Forgive and forget. Mungkin Pak Let Nas go. boleh ceritakan sedikit. Ajar sikit Pak Nas. Teaser sikit. ya teaser. Jadi itu tadi kan Prof cakap tadi, hubungkan pada Allah, kemudian pada manusia diperbaiki, lupakan masa lalu. Karena kita ni adalah makhluk energi, ya. Kita adalah makhluk energi. Kita tuh susunan kita energi. Macam air kan ada H2O kan. Dia di balik dia ada ion. Ion tuh kenapa ada ion? Karena dia ada energi. Elektron to say. Ya, oke. Nah, so kita ni adalah energi. Nah, yang menempel pada diri kita ni adalah energi. Ada energi bagus, ada energi tak bagus. Energi tak bagus itulah kenangan-kenangan masa lalu yang tak bagus. Luka batin. Ya, luka batin. Dan dia makin detail, makin dalam itu lukanya. Misalnya kita ada seorang istri pernah bergaduh dengan suami, dia ingat hari Rabu, ya, letaknya di satu kedai makan yang mereknya ini, kemudian pukul 18.21 ya, tarikhnya ini ya, kemudian dia tahu betul suasana itu. Itu adalah luka masa lalu. Paling dalam. Ulcer yang ada dalam diri. Nah, so banyak orang yang membawa luka ini pada kehidupan dia di masa kini. Biawak. Itu saya panggil Kalau benda biawak. biawak kehidupan. Membawa hidup. Biawak kehidupan. Bawa sana sini. Dibawa ya. Bawa biawak hidupnya. Berat hidupnya. Terus Pak Nas. Jadi dia bawa kehidupan sehingga akhirnya dia hidup di masa lalu. Dia hidup di masa lalu. Padahal dia hidup kan di masa kini. Sekarang dia hidup di masa lalu. Jadi orang tuh persoalan dia pada masa lalu, dia hidup di masa lalu, dia bawa masa lalunya, dan dia khawatir pada masa depan. Betul. Dua pencuri. Masa depan belum lagi terjadi, sudah risau. Masa lalu sudah terjadi, tapi tak dilepaskan. Betul. Ya, so masa kini dia sepanjang hidup, ya, dia akan terus seperti itu. Padahal nikmati hidup. Hidup ini kena bahagia. Ya, kalau saya ni ada anchornya, untuk apa manusia ciptakan bersenang-senang. Kita bahagia. Nah, so RFF ni adalah satu method dari Magnet Rezeki yang kita kena release, ya. Forget and forgive. Dia ada 3 kata, release. Dia harus dilepaskan. Ya, semua masa-masa lalu kita tuh jangan lagi disimpan. Karena kalau masih disimpan tuh dia akan menempel pada energi kita dan dia mempengaruhi. Timbul dendam, marah, iri hati. Ya. Nah, itu yang dia bawa kemana-mana, dan dia nak sukses, dia nak berjaya dalam hidup, tapi dia selingkupi diri dia dengan energi-energi tak bagus. Itu yang saya sebut juga dengan perisai rezeki. So dia kena dirilis. Yang kedua, dia kena di-forget, ya, dilupakan, ya. Jangan lagi diingat-ingat, ya. So makin tak diingat makin bagus. Ya. Satu-satunya energi memori yang bermanfaat adalah memori baik. Memori tak baik tak bermanfaat. So lupakan. Jangan ada lagi. Jadi kalau ini tanda kalau kita dah bahagia. Ditanya, ya, pernah tak suami pukul awak? Udah dia ingat. Aduh rasanya. Dia berarti sudah melupakan. Alhamdulillah. Tak pernah marah. Tak ingat bila tak pernah marah. Masa tak pernah. Mungkin kenyataannya pernah marah. Tapi dia karena dia dah lupakan. Dia tak bisa recall. So untuk melupakan dia kena forgive. Ya. Dia kena memaafkan dulu. Ya. Kalau dia memaafkan masa lalunya, ya, karena dia, nah, kan banyak orang, kenapa saya harus maafkan Pak Nas? Ya, kenapa saya harus maafkan? Dia memang sudah berbuat tak bagus pada saya Pak Nas. Ya, so pertanyaannya adalah nak sukses ke tak? Kalau nak sukses, tak ada pilihan lain. Ya, misalnya nih, saya
dengan saya misalnya punya produk. Ya. Talib nih customer atau Ya. orang yang baru saya nak prospek kan. Kemudian saya prospek untuk beli produk saya. Tapi di dalam diri saya ada energi yang tak bagus itu menempel. Itu walaupun kita tak cakap, tak ucapkan pada Talib talib, pelanggan. ya pada pelanggan, dia pasti rasa. Masya Allah. Negatif. Dia pasti aura negatif. Dia pasti rasa karena dalam dunia energi ini satu sama dan terhubung. Masya Allah. Masa itu tak dilepas, orang pasti rasa. Ya, kenapa ya orang ini begini. Nah, kenapa pelanggan ini akhirnya tak beli? Tak beli ya. Tak Karena close sales, tak close tak sales. closing. Belajarlah teknik macam mana tu. Jadi obatnya taubat. Taubat, ikhlas, pergi. Forgive, maafkan masa lalu agar kita sukses di masa kini. Maafkan masa lalu agar kita dapat keajaiban di masa kini. Ya, so kita kena latih, ya, dan tiap hari kita kena latih. Kenapa? Karena manusia itu asal katanya al-insan ni nisyan ni lupa. Dia tak ingat tiap hari. Sudah diingatkan dengan ilmu-ilmu tapi dia tak ingat lagi, Betul. tak ingat lagi. It's okay, itulah manusia. Ya, betul. Kata Allah macam ni, seandainya hambaku tu dia tak berbuat dosa, maka aku akan ganti dengan hamba yang Betul lain. dia buat dosa. Ya, Allah suka. yang dia buat dosa, buat lupa, Dia kemudian taubat. dia taubat. Allah suka Allah dengan, suka. kan? Allah suka. Daripada orang yang beribadat tapi riak. Allah tak suka. Allah Akbar. So inilah adalah manusia yang disuka oleh Allah. Saya pun banyak dosa. Masya Kita Allah. mesti rasa berdosa, Pak Nas. Siapa rasa tak berdosa, paling berdosa. Allah Akbar. Saya pun ada memori tak bagus. Ha. Saya pun ada energi-energi yang terjadi pada masa lalu saya. So, macam mana latihannya? Latihannya adalah kita ni biasa menggenggam masa lalu kita. Kita genggam masa lalu kita. Saya punya persoalan, saya punya masalah, saya ini dulu mas. Itu kita kena genggam. Nah, ketika kita genggam tu dia tak nyaman kan? Tak nyaman ya. Badan tu rasa ya. Kalau kita Dari genggam medical ni tu tak bagus. Tak bagus. Rosak otot dia. Okey. Secara medikal dia Tak rosak. bagus. Tak Bila bagus. kita stres, Okey. kita punya sympathetic nervous system menyebabkan jantung laju, hormon kortisol keluar, badan akan naik, jantung rosak, tulang-tulang semua dia repot kena stres itu. Stres Okey, hormon. stres ya. Tak Nah, bagus. jadi simbol stres tu simbol menggenggam ni macam Betul? ni. Fighting. Fight. So apa yang kena dilakukan dia kena release. Lepas. So gerakan ini dia kena buat tiap hari. Gerakan ini dia kena buat. Bila? Dengan perasaannya, dengan rasa lah. Dengan rasa. Dengan rasa ya Allah Dia ya. buat tai chi. Ya. So dia kena dilepas. Pada saat kapan? Pada saat kita solat. Masa kita solat, ada orang yang solatnya dia macam ni, Allahu Akbar. Tak, lepas. Tak ada kan? Tak ada. Solat bukan macam tu, tapi solat ini. Ya, buka tangan. dia buka tangan. Allahu Akbar. Ini simbol sebenarnya. Simbol apa? Nah, tanam simbol ini ya untuk tiap hari kita lakukan. Kan ini kita lakukan. Sebenarnya kita ikut training apapun, Prof. Ya. Semua ujungnya ibadah. Ikut Anthony Robbins ibadah. Ikut Masaru Emoto kita kena ibadah. Ibadah dia apa? Terima kasih Pohoto, Allah, terima kasih Allah, itu Betul. ibadah dia. Agama dia kan Sinto. Ya. Kita kan Ada Islam, iman. kita Muslim, kita ada iman, ya, dan kita ada yang kita lakukan tiap hari. So install itu dengan ilmu ini. Ketika kita solat Allahu Akbar, maka semua masa lalu kita, energi-energi tak bagus lepas, serah pada Allah. Yang semua berlaku sebelum solat tu buang. Sebelum buang semua. Masya Allah. Tapi buang tu kan kalau kita tak ada Allah, kita buangnya pun kita masa kita ada sampah kan. Buang Kita tong sampah. tak ada Tong sampah tu payah tong kan? sampah, tak ada tong sampah, kita nak buang ke mana? Kita buang pun malah Menyusahkan orang lain menyusahkan pula. orang lain pula. Itu yang terjadi pada orang yang tak kenal Allah. Allah Akbar. Kalau tak kenal Allah, dia tak tahu trace back-nya kat mana. Ya kan? Nah, kalau dia punya Allah, Allah nak ya, terima semua dosa hambanya. Serahkan. So itulah trace can kita. Serah pada Allah. Bukannya Allah tu tempat Melupus dosa, bukan melupus sampah, maksud melupus dosa. Itu ibarat analoginya. Ya, Allah nak hapuskan semua. Betul partner. Hanya Allah satu-satunya Yang pegang jiwa kita, yang hati pegang. kita. Hanya Allah satu-satunya yang boleh melupakan memori tak bagus kita. Allah Akbar. Selama ini kita lupakan ada apa-apa kita lupakan. Makanya manusia tu senang melupakan sesuatu.
Karena memang itu, tapi dia melupakan, setelah lepas dari melupakan tuh dia kena ingat, dia jadi ingat lagi. Contohnya dia masuk klub malam, dia nak melupakan, minum arak, kena dadah, kemudian merokok. Itu semua sebenarnya musik ya. Itu adalah cara dia untuk keluar dari alam yang dia tak suka. Ini alam dia tak suka, saya stres lah, saya inilah. Kemudian dia ambil satu cara. Tapi cara ini tak sempurna. Lepas dari cara ini dia balik lagi, persoalan dia tak selesai. Persoalan lagi banyak. So, inilah yang kita kena lakukan. Masa kita solat, release, forget and forgive. Karena ada Allah, ya Allah, sungguh aku serahkan semua persoalanku kepadamu. Allah Maha Besar, Allahu Akbar. Maka ketika kita ucapkan Allahu Akbar tuh bayangkan betul-betul Allah Maha Besar atas seluruh persoalan-persoalan kita. Kemudian letak di sini, ini adalah simbol bahagia. Peluk macam baby. Jadi kan tengok baby kan kita sayang. Baby. Nah ini dia macam simbol lah. Antara melepas dan bahagia dia hanya sekian detik sahaja. Cepat. Lepaskan. Dan harus kena yakin bahwa semua sudah diserah pada Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang serah semua persoalannya pada Allah, Allah akan cukupi, Allah akan selesaikan, Allah akan sempurnakan, selesai semuanya. So ini kena dilatih tiap hari. Dari pagi ada customer marah, zuhur lepas. Zuhur ke asar, bos pula marah. Asar lepas. Asar ke maghrib, anak minta susu tak ada wang, maghrib lepas. Yakin Allah nak bagi susu tu. Maghrib ke isya ya, ada debt collector datang. Isya lepas ya. Terus begitu lepas. Jadi jangan ada energi-energi yang tak bagus menempel. Macam virus corona nih. Virus corona. Saya dah lepas. Ya. Masa dengar tuh ada virus corona. Lepas. Ya Allah, aku serahkan semua terjadi padamu. Berita-berita tak bagus lepas. Saya pula panas, saya tengok berita, saya tak tengok. Saya tak masukkan projection saya. Saya fikir yang menyebabkan kita sakit bukan virus. Betul. Yang menyebabkan sakit Allah. Dan virus itu makhluk Allah. Jadi bercakap pada Allah, ya Allah, aku ingin kesihatan, kalau doa musibah, dan boleh bercakap pada anggota. Dan sistem imun kita, Pak Nas, dikuatkan oleh sangka baik pada Allah dan positif. Dari segi medical, Pak Nas, kita ada sel imun, dia panggil T cell. T cell itu ialah sel T yang jadi ketua sistem imun. Okey. So dia pengetua dari semua sistem. Ketua leader. Kita imun ni ada dua jenis. Satu imun untuk melawan bakteria, satu untuk melawan virus, fungus dan juga TB. Dua jenis. So untuk virus ni yang sebelah sini. Maka dia dikuatkan, apakah yang melemahkan sistem imun ini? Negatif. Segala spiritual meter panas yang negatif tu semua melemahkan sistem imun kepada kuman, melemahkan pada sistem imun dan kanser. Ada satu sel dia panggil natural killer cell. Natural killer cell ni memang dia punya sebab saya punya PhD Pak Nas di London dulu ialah dalam bidang ocular immunology. Saya mengkaji mata orang-orang yang sel-sel imun dia merosakkan mata dia sendiri. Dan pemerhatian saya Pak Nas, saya perhati sifat-sifat orang yang kena penyakit autoimun ini sudah ada kategorinya. Kalau saya dah tengok orang tu bercakap, cara luahan jumpa doktor tu, saya tahu ini senang kena penyakit autoimun. Sebab autoimun. Apabila kita tak suka pada diri kita, ada orang tak suka diri dia, kan dia menyampah diri dia, suka kritik, aku menyampah, aku bodoh, tak benci diri, maka automatik badan dia akan timbulkan sel merosakkan diri dengan kanser ataupun dengan autoimun. Jadi selepas saya tak tahu Pak Nas benda ni. Selepas saya bekerja berapa lama, realize betul lah, setengah pesakit Pak Nas, sakit imun mata ni, dia punya pandangan sudah recover hampir 90%, tapi kalau jumpa bukan alhamdulillah. Tapi kan cuma bersyukur sedikit. Itulah Pak Nas yang bila sakit ni, yalah, kalau Allah nak beri sakit kita meninggal, tak apa Pak Nas, kita meninggal kan rehat para mukmin. Bahkan bertemu Allah. Lagi cepat lagi. Soalan lagi sambung yang lagi RFF. Release, forget and forgive. Ada the best lagi pun cakap Pak Nas. Apa tu? Ini bahagia. Masa rokok. Saya ni pelajar yang jadi Al-Fatihah itu sugesti. Suggestion kan. Dia sugesti, dia
nak masuk dalam dunia kuantum. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan orang-orang yang telah diberi nikmat. Nikmat itu kan kekayaan, keberkahan, kejayaan, kebahagiaan, ketenangan, itu semua nikmat. Ya, so kita sugesti untuk diri kita, ya Allah saya nak hidup dalam dunia kuantum. Nah kemudian kita ruku itu adalah ya kita tunduk, Tunduk. Rela menerima rela, apa saja. ridha. Okey, merendah diri, hamba kepada Lepas tu Allah. sami Allah liman hamidah. Bila Optimistic. kita kalau kajian lagi, tomak nina itu kajian menunjukkan gelombang alfa paling tinggi apabila kita sami Allah. Sebab tu tomak nina tak sah. Sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd. That stationary kalau diukur gelombang otaknya paling tinggi alfa. Kalau alpha mode dalam kajian juga ada waktu yang paling you tenang. Waktu yang tenang paling the best untuk submit doa. Submit doa. Dan Masa itu ya, dia masa bangkit daripada okey tu maknanya. Diam sekejap. Lepas tu okey sujud saya ingat lagi. Saya ingat ni. Sujud. Masa sujud ya, sujud tu kita mengaku kita rendah. Rendah. Ya, jadi ada ilmu jurus kita garis kebenaran. Jadi masa kita tu saya salah, semua orang betul. Jangan merasa benar. Jangan merasa betul. Karena itu perisai paling luar tu kita merasa benar. So makanya kita kena latih, kita hinakan diri kita masa solat. So kita hina di hadapan Allah. Tak apa kan? Kita hina terus, latih kita hina di hadapan Allah, kita hina di hadapan Allah. Pun sebenarnya kita hina di hadapan manusia, cuma Allah tutup aib kita. Aib. Andaikan aib ini adalah satu bentuk bau, tak ada orang yang nak datang pada kita. Jangan Sebab Allah yang tutup. Bila kita rasa kita aib, tak sibuk nak buka aib orang. Sibuk kita nak bersihkan diri kita. Sampai tak ada masa nampak aib orang. Allah Akbar, sangat benar, sangat tepat sekali. Dan bonda, kalau kata-kata riset minda ni bonda, kenapa kita kena mindset? Jaga pemikiran kita bonda. Apa penting sangat jaga Ya pemikiran? Allah, sebab kita fikir formula macam ni. Fikiran yang baik membentuk emosi yang baik. Dan manusia bertindak berdasarkan emosi. So, fikir baik, rasa baik, buat baik, action reaction dapat baik. Jadi kalau kita nak tahu apa kita telah beri, lihat apa kita sedang dapat, ada, Beri, dapat. Ada. Kita hanya boleh beri apa yang kita ada. Apakah yang kita ada? Hati yang bersih. Hafal dia talib ni. Subhanallah. Dia nak beri yang paling syukur ya tegak. Allah. Sebab kita dah cakap kalau bonda tak ada, dia kena meneruskan. Allahu Akbar. Pegang, Ya, pegang ya. kemas-kemas panas Jadi sebab apa? hati yang bersih, Ya. fikiran. Ya. Sebab ini telah merubah hidup saya, Pak. Allahumma salli ala Saya dah sampai ilmu yakin. Jadinya Ya, kalau apa ya, yang ya. keluar daripada mulut bonda, saya no question ask. Allah. I do it. Sebab apa? Bonda selalu cakap ilmu ni tadi mengangkat darjat kita. Ilmu mengangkat Sebab apa? darjat. Macam bonda katakan tadi, Pak Anas pun juga dikongsi dekat Camp Minyak Rezeki. Yang bonda cakap, ingat bonda, mungkin bonda share lah bonda yang iblis tak sujud sebab nampak Nabi Adam itu tanah dan lumpur. Oh, Ya. boleh dengar daripada ulama Indonesia, tak ingat yang mana dia kata ini. Janganlah jadi mata iblis. Allah. Mata iblis itu melihat pada tanah dan lumpurnya Nabi Adam. Kenapa aku harus sembah? Sebab dia daripada tanah yang hina. Tengok fizikal lah. Dia fizikal. tidak melihat bahawa dia dijadikan oleh Allah dengan akal yang ada ilmu yang boleh beritahu semua. Jadi pandangan mata malaikat melihat Allah dah bagi tahu diangkatnya Nabi Adam itu dengan ilmunya. Sebab tu kalau kita fokus pada fizikal seseorang, kita suka orang pasal dia cantik, dia kaya, banyak topeng-topeng, mengambil perkataan Hakim Guru saya seorang lagi tu, hidup ini cari topeng. Pangkat, harta, gelaran, semua followers, Facebook, semua tu topeng yang kita akan tinggal. Jadi Pak Nas betul lah, kan rezeki dalam solat sebenarnya kita membuang topeng kehidupan, kita lihat benar-benar package apa kita mati. Masya Allah. Jadi alhamdulillah ramai sangat dah bertanya apa kat mana MRRM ni, apa Minyak Rezeki ni, siapa PMC dan sebagainya. Jadi sebenarnya Hakimah mungkin boleh bantu kita bagi link di dalam komen tu, nanti tengok ada link www.syakirinist.com. Di situ anda boleh masuk dan daftarkan kod CTMR 9999 untuk pendaftaran. InsyaAllah kita akan jumpa pada 22 Februari dengan izin Allah. Moga Allah mudahkan semua urusan. Adanya nyawa kita, insyaAllah Allah panjangkan umur. Dan sebenarnya saya punya trik kita orang ni ad hoc dia datang ni pasal nak jumpa Pak Nas, sebab nak gabungkan supaya ilmu kami ni bergabung, dan Allah doakan benar-benar siapa yang datang tu, sebab Pak Nas amanah kita besar, orang datang dari jauh dengan susah payah daripada Sabah dan sebagainya, nak ilmu, nak jadi baik. So biar Allah izinkan kita jadi sebab jalan Allah mencapai titik redha Allah dan membahagiakan mereka sekeluarga dunia akhirat. Masya So Allah. nak macam ni, tujuan kami datang nak meeting macam ni. Pak Nas baru balik camp. Allah mengetahui dia akan ingat, insya-Allah. Allah. Masya Allah. Ramai ni kata rindu Pak Nas. Dah amalkan ilmu tenang. Walaupun dia datang Minyak Rezeki 2-3 kali tak puas benda. Allah. Sebab
kita ni macam itulah baju kan, kalau dah pakai kena basuh kan. Macam itulah saya rasa jiwa kita ni dah pergi macam partner di camp tu. Kalau partner kata okey minggu depan ada camp, insya-Allah saya akan Pergi muncul lagi. lagi. Dan Sebab rasa testimoni orang siapa berikan keajaiban dahsyat berlaku. subhanallah, pelik kalau kita cakap nanti orang tak faham Pak Anas. Ya. Macam apa mengamuk sangat sebenarnya. Hidup ni ajaib. Hidup ajaib ni tak boleh fikir pakai logik kan. So, logical versus magical dan saya nak buat ni disclaimer ya. Mungkin yang menonton ni, mungkin siapa yang tak menghadiri camp macam tu, tiba-tiba kita ambil laporan, kemudian kita komen di Facebook. Saya rasa dalam Islam dia panggil tabayyun. Tolong buat tabayyun sebelum kita membuat sesuatu statement, terutama kalau kita dalam point of authority. Kalau kita di pejabat jabatan yang mengeluarkan fatwa dan sebagainya, tolong jangan buat sesuatu dan jangan sekali-kali kita sebagai pegawai kerajaan membuat komen di Facebook. Itu secara tak profesional. Bayangkan saya seorang doktor, saya tengok penyakit mata pesakit, saya beritahu awak sakit ni, sakit ni, sakit ni. Itu dia panggil tak ada confidentiality, bukan professionalism. Begitu juga kalau kita orang beragama, kalau kita nak beri komen tentang apa yang saya sampaikan, kalau silap, untuk menjaga aib, menjaga akhlak Islamiah, saya rasa patut berjumpa secara empat mata atau berinteraksi ilmu dan buat penjelasan. Jangan sekali-kali menghukum, sebab menghukum itu, melabel itu saya rasa tidak baik Pak Nas. Saya sebagai orang tua kena cakap lah. Betul benda. Dan tadi tengok pun ramai je agamawan yang faham bahawasanya alhamdulillah, Masya Allah. Dia jangan masuk-masuk. Kenalkan. Masya Allah. Maaf kami dah bermula live ya. Minta maaf. Jadi ini tim Pak Nas. Ya, ini tim kita ya dari Silakan. ya. Siapa ni? Ya. Siapa nama? Abu Sofi. Ya. Ini Ustaz Abus ya. Abus. Kita panggil Abu Sofi. Ya, ini Abu Sofi daripada Koperasi Magnet Rezeki. Daripada Yayasan Magnet Rezeki. Lucu ada dua SOMA ada. Oh ya ada. Amazing relationship. Kepala sekolah SOMA. Kepala sekolah. Parenting. Tadi Ini muridnya. Materi golden touch. Golden, saya ingat, okey, you all dengarlah, golden touch parenting. Terima. Ibu, balik dengar ni. Ya, sila. Ibu jarinya character building. Alah ni I miss the class Petunjuk ni. ini fokus. Sepatutnya dia menunjuk macam ni. Center ini branding anak itu. Branding kan. Jari ini ialah relationship. Oh, patut jadi manis. Ya, jari kecil itu perkara kecil yang dipentingkan. Oh, Untuk semua- golden touch parenting. Subhanallah. Saya baru berkata saya sangat menghormati dan menyayangi dan mendoakan rakyat Indonesia sebab banyak Amin bangsa ya dia orang Allah. Indonesia. Amin. Subhanallah. Bumi Berkatilah yang bumi berkuah ini. Berkati bumi ya Ya, Allah. bumi yang penuh orang Islam, satu dunia paling banyak di sini. Itu keajaiban. InsyaAllah, dan kita berjiran. Saya harap orang Moga Malaysia terlahir lagi ramai pun dia jutawan-jutawan daripada Indonesia, Malaysia Ya. bersatu kita umat Islam serumpun ya. Masya-Allah dan akan agama tidak Islam. ada competition, tidak ada persaingan. Rezeki tidak tukar alamat. Kita semua sebagai rezeki. Saya memanggil Kalau ini Ayah Hafiz, Ayah Hafiz ni suami daripada Bunda Ucu, beliau ketua dari Bogor. Jadi kita ada 17 koordinator wilayah. Ada 17 ini Pak Ayah Hafiz yang salah satu yang memimpin di Bogor. Masya Allah. Kalau dari Bunda Ucu di Yayasan Pusatnya, Ustaz Agus di Koperasinya. Kami datang nak jumpa Pak Nas tapi dapat serangkai gitu. Masya Allah, orang Syukur rezeki kita benda ya. Alhamdulillah ya Allah. Dan itu tadi kita nak katakan untungnya sebelum kalau kita faham ilmu tu sebab macam ni Bunda, macam tadi Bunda katakan perubatan ada doktor dia ada orang yang lebih arif. Ya. Bunda selalu ajar saya Pak Nas, dia dan ibu bapa semua. Kita ni datang lahir ke bumi dengan khalifah kod masing-masing. Maka kalau kamu bertanilah dengan betul. Jadilah petani yang ikon, yang dekat dengan Allah. Jadi kamu kalau doktor, dia adalah doktor yang terbaik, sebaik mungkin. Jadi kalau kita jadi orang yang ada tanggungjawab, ada jawatan, gunakan jawatan tu sebaik mungkin, bantu orang yang memerlukan. Bayangkan yang tugas kita, tanggungjawab kita tersalah tafsir, membuatkan orang lain jauh tak dapat jumpa ilmu ni. Masya Allah, sayang. Jadi saya harap siapa penonton ni tolong jangan label, jangan pas hukuman yang tu. Boleh buat tabayun dan jadilah berlapang dada. Sebab saya nak buat metafor, kalau kita ni dah ada, contohnya kita dalam padang Sahara, tiba-tiba nampak satu ekor harimau. Hai harimau. Tetapi kita dalam ruang kamar mandi yang kecil, lipas ekor takut. Masya Allah. Macam tu lah jiwa kita. Kalau jiwa kita lapang, kita boleh menerima, memahami, menghormati orang. Benda first time tak dengar ni. First time metaphor. First time. Berguru terus. Tetapi kalau jiwa kita sempit,
nikmat itu nampak macam masalah. Pak Nas punya ilmu, hati yang tenang, musibah nampak nikmat. Allah. Hati yang galau, bahasa Indonesia saya. Hati yang galau, rewak itu, hati yang galau, nikmat nampak musibah. Contohnya, Galau tu bahasa Melayunya, bahasa Melayu risau. -7. Minus 7. So kalau kita risau, anak yang nikmat itu kita nampak musibah. Anak nakal kata, waduh anak aku sihat boleh bisa nakal. Nampak tak? So jiwa tu you. So rakyat Malaysia sekalian, terutama bagi membahagikan, Allah. saling mendoakan, saling Allah. menghormati. Kita ada sama kita orang Indonesia. Kita belajar, be humble. Jadi gelas yang kosong sentiasa ingin menerima ilmu, insya-Allah. Allah. InsyaAllah. Terima kasih Ibu, masya-Allah. Dalam sedar tak sedar kita dah live selama hampir 50 minit. Oh, lama juga. Dia macam tu lah. Tak Dia terasa, kalau dia macam dengan bunda, ilmu ni tak tahu dah 1 jam setengah tak rasa. Tak rasa. Bagi keberkatan waktu dan ketenangan jiwa itu tujuan kita setiap saat. Moga apa yang kita live ni, yang sedang menonton, yang dah share, yang dah ada keinginan untuk berkongsi ilmu ni, Allah nampak, Allah saksikan. Allah akan angkat apa juga usaha kita. Amin. Saya nak promote secara terbuka SOMR, Allah. Sekolah Online Magnet Rezeki. Pak Nas tolong buatkan, mudah didapati di Malaysia juga. Nanti saya coba bincang sama Khalid macam supaya pendaftarannya tu lebih mudah ya untuk Malaysia. Susah, saya nak masuk upaya pusing-pusing. Jadi Saya terlepas kelas tu, bunda kita 5 tu kan macam ya Allah, Ya ke? ilmu ni nampak orang kan. Nampak orangnya. orangnya. Syukur. Baik. Alhamdulillah. Taklif di bawah macam Tak apa. It's okay, no problem. Nanti kan saya menghalang orang tak nampak. No worry. Baik, syukur Limat. Baik, kalau ada apa-apa persoalan, tanya saja dalam ruangan komen ni. Kami akan cuba bantu anda sebaik mungkin. Saya doakan semoga Allah mudahkan urusan. Tanam dulu niat. Amin. Hadir tak hadir pada kedua. Tanam niat. Link yang kita akan bertemu pada waktu berbeza lah. Hidup ini perlu dimanjakan, bersenang lenang. Banyak lagi magical things yang akan berlaku dalam kehidupan kita, insyaAllah. Mungkin ada juga yang bertanya macam ni kan, Pak Nas, kalau digabungkan dengan ilmu Prof tu, macam mana ilmu magnet rezeki? Dia blend sangat. Masya Allah. Dia blend sangat. So kalau yang nak datang tu untuk nak dapatkan ilmu, Prof tu melengkapi ilmu magnet rezeki. Di pandangan sisi saya sebagai seorang anak murid ni, bila first time saya dengar Pak Nas daripada Bonda tunjuk, ini versi sama macam Prof tapi versi lelaki. Versi lelaki. Saya pun macam tu juga. Ini magnet rezeki versi perempuan. Alhamdulillah. Dua gender. Jadi memahami kedua-dua keperluan, lelakinya perempuannya akan matching. Dan satu saya tengok kekuatannya ada pada solat, dan satu kekuatan pada Al-Quran. Ya Allah. Cukup kan? Cukup syukur. Tak sabar, bahagia je rasanya. Ya Jangan Allah. lupa last message sentiasa, di mana kalau taknya rezeki manusia, nak boleh jawab. Bahagia dan membahagikan lagi memuliakan orang lain. Memuliakan dan membahagiakan semua orang. Baik, insyaAllah. Ada sekian rumah, kita jumpa lagi. Terima kasih banyak. Mana tersilap, tolong maafkan kami pertamanya. Maafkan kami, insyaAllah doakan biar ada sekian rumah, kita jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ibu datang, Ustaz datang, ya Allah. Ibu di M tu apa tu bu? Huruf M tu. Sebab saya tengok M tu tadi Muhayya. Sama tengok logonya. YouTube. Alhamdulillah. Sudah minum? Ya, syukur. Kita boleh order lunch lah. Pak Nas, kita order lunch ya? Sudah makan? Kita order? Yuk. Bagi teman-teman yang belum subscribe dan baru saja menemukan channel ini, silahkan subscribe. Insya Allah Anda akan mendapatkan materi-materi yang terbaik dari channel ini. Insya Allah Anda adalah makhluk yang ajaib. Tinggal kita sempurnakan faktor-faktornya. Dan insya Allah dalam video-video berikutnya kita akan lanjutkan materi ini sampai Anda menemukan potensi terbesar diri Anda dan menjadi makhluk ajaib sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan untuk Anda. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.